Ers yn ifanc iawn, mae Osian yn caru sglefrfyrddio. Ond pan ddath yr amser I ddewis camp I gael ei asesu ar gyfer TGAU addysg gorfforol, doedd sglefrfyrddio ddim ar y restr. Dechreuodd Osian ymgyrchu newid hyn, a dwy flynedd wedyn mae'r newid hwnnw wedi dod. Fi'n hapus iawn yn gyntaf achos mae fe ddim wedi bod yn hir iawn ers I ni gofyn am hyn I ddigwydd, ond mae fe wedi digwydd mor gyflym a o'n I ddim yn meddwl bydde yn digwydd mor gyflym â hyn. So fi'n hapus iawn I clywed bod yn digwydd nawr. Yn ogystal â sglefrfyrddio, mae 13 o gampau eraill wedi cael eu hychwanegu gan gynnwys BMX, saethu a syrffio. Roi mwy o amrywiaeth o fewn chwaraeon yw'r nod, ac Osian yn gobeithio y bydd mwy am gamu ar y bwrdd sglefrio.